Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн республикӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисен ҫывӑхӗнчи ҫул каҫмӑшсене, светофорсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ «Хӑрушсӑрлӑх ҫулсем» проектпа килӗшӳллӗн пулса пырать. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Шупашкар Пухӑвӗн депутачӗсем хулари хастар ҫынсемпе пӗрле Шупашкарти 40-мӗш тата 41-мӗш пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитрӗҫ. Мӗнле ҫитменлӗхсем асӑрхарӗҫ-ха? Малалла тӗплӗнрех. Образовательные учреждения, школы, детские сады, детские больницы. Мониторинг будет проводиться по всей территории Чувашской Республики. Ҫуран каҫмалли ҫула Шупашкарти 40-мӗш шкул ҫывӑхӗнче нумаях пулмасть ҫеҫ вырнаҫтарнӑ. Унччен маларах ку тӑрӑхра пурӑнакансем те, ҫак вӗренӳ учрежденине ҫӳрекенсем те юнашар аллейӑри каҫмӑшпа усӑ курнӑ. Малашне кунта хӗвел пайӑркинчен вӑй пухса ӗҫлекен Т-ҫиччӗ светофор вырнаҫтарасси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ тӗрӗслекенсем. Шупашкарта ун пеккисем 11 ҫӗрте пур ӗнтӗ. Ман ача ҫак шкулта вӗренет, кӑҫал кӗҫӗнни те каять ҫак шкула. Мана ҫакӑнта светофор кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн пур машинӑсем те чармаҫҫӗ, хӑвӑрт иртсе каяҫҫӗ. Кирлех пуль теп светофор. Унсӑр пуҫне ача-пӑча йышлӑ каҫса ҫӳрекен вырӑнта йывӑҫсем чашкӑрса кайни те вӗсене килӗшмерӗ. Шупашкар хула администрацине ку ыйтӑва тимлӗх уйӑрма хушрӗҫ. Общество хастарӗсем хулари 41-мӗш шкула та ҫитрӗҫ. Ҫитменлӗхсем ҫукпа пӗрех. Вӗрентӳ, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсен ҫывӑхӗнче светофорсем, каҫӑсем тата ытти хӑрушсӑрлӑх объекчӗсене вырнаҫтарма 3 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Светофорсем, конечно, это шкул умӗнче пулмалла, потому что этот машинӑсем питӗ нумай вообще хальхи вӑхӑтра вӗсем чарӑнма вӑхӑтра чарӑнса тӑрсан питӗ лайӑх пулмалла, конечно. Выртакан полицейскисем хӑвӑртлӑха чакарма пулӑшаҫҫӗ. 40 километртан иртме юрамасть. Ҫак хӑрушсӑрлӑх йӗркисем ачасен пурнӑҫне упраса хӑварасса шанать тӳре-шара. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.